Asa matuka bwangwiga bokonyi bumemedere bwe county ya Kisii muske Donya Dorice na muno buko bwatoka chianga nibitamba byobocheno asa bana banyeruka kwabere kogo chichiligwa na gosekererigwa na muno ase mitandao na ase mikutano ao ya gisiasa ngane iyo nigo yagendere kungusa ebirengerero ao gro yobulemerwa ase chinka ao kubatakana nayo magoroba ya lero ensemiga y'abamenyi babo kinami ase ward ya Masigi West bunge ya Bobasi county ya Kisii ubayigerere umuroboriyo bumuske Donya na kugikiria bororo balia bakoyokorera siasa tena iwerete gutangasa nga Donya akaimokie bintaka ira bonzari abangina babonzari bakabyanga gakintunde tageterio bono orioko gikerio mongina Donya toto awale seriete ya Yesu kato tigero mongino ito munare igo ato sira sako nyara na intu tigato chari asenjera ya bene kurengana na barabo kugania korase chinka ao no konge na igo bokonyi bonde bwensi na boboboke no bwengencha se chamate ao bayiralie bagerio na kurukubulia gochaso muske Donya ariganiki karo yuko bwatoko bokonyi bibinto ao hase bungi ya Bobasi kubakonya asukurani botaka na gwekinia kimagendero nonye ne binto biri bikwangwa into Bobasi aeto bitagete abagina gasene chaime tuarwa chiago teire chaime Donya no bore tago torete no bore gaki Nkuribo terigata sene kya Getembe kurega se county ya Kisii leterane ngoro kwa Daniel Untiri